Mi racconto adesso che... Dimmi che stai registrando! Fuck my life! Ma io gli ballo in faccia! Ma va fuori! Gli ballo in faccia! Ma che cazzo fa? Arrivo io! Mi hanno detto un cazzo Oddio, avevo mai flashato a cazzo Perché m'ha fatto... Ha fatto lei al sto coglione qua? Ha flashato lei! Cazzo! Volevi? Ma proprio m'ha flashato a casa Mentre m'ha ballato, poi ha flashato Ma cosa? Sperate che... Ancora lì che c'è? Cosa sta facendo? Dai mo, c'è i zini, basta! No, io lo lascio lì E quello ha deciso che non le callo? Ma siano Ma sta gente qua fuori di te Fa un culo te il tuo ignite di merda per le checche Succhia il cazzo sborra troia Prendilo! Stunato sotto tu... che coglioni Non mi abbandonare Grimms! No! Grazie... Grazie Grimms Vai via! Vai via! E come cazzo ne vado che quel coso mi uccide Cristo? Ciao stronzi! Sì! Aiuto! Aiuto! Sì, è morto! Sì! Sì! Oh me la prendo con te! Vieni qua a me ne faccia! Vieni a me ne faccia! Metti una guarda! Metti una guarda! Ma è un ignite! Ma fa il culo! Cazzo è il coglione che ho svegnati su Warwick's Up? Perché io non lo so Non pullarlo! Non pullarlo! Non fa la follina! Dov'è cazzo? Dov'è andata? Ma che... No! Ma fa... Da dove cazzo è uscito sto stronzo? Ma io... stavo ultando Yasuo AAAAAAAH Qualcuno l'ha preso... Guarda qui... Mamma mia... Guardalo! Non se ne accorge nessuno! Non se ne accorge nessuno! Sì! Sì! Ma... No... Eh vabbè... Ma si cazzo sempre davanti quel finocchio ogni volta! No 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 no! Guarda la finta, guarda la finta! DIP! Aiuto! Ma io ti ulto puttana di merda eh! Ti ulto! Guarda la carta! Ai! Que sausto! Va bene! Va bene! Fa l'altro! Ma la mano! Je t'ai gioca! Fai la carta! Non ce ne accorge nessuno! Amouci! Vi ho la cena! I ne accorge nessuno! Vi ho la nuca! Vi ho la mettere! Grazie a tutti.